Seldharampur ahavar non malom ingnar rong arlo nangketopak ajok rat doso jon pinlo. Neli sopi keso kachelangji aphan nangrap tha pusi kesodet Majuli Beypi asarbura Waisong Bey pen KAAC along kachiningri. Hamren Karate Do Academy penta Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimodun. Kardom, pini Karbi Anglong Live abirta along pen neli Sami Julie Beypi. Lapen pini kechengsi abirta nanglitum aphan nangkevanpi lake Seldharampur ahavar aphuthak. Tangte non birta angton pen langdam-iklonang. Seldharampur ahavar nonputa ingnam raikom asaikhi atum pen isi kethirklong asai kedeng kavedet pen ajok rong robarlo anta mara rapi juijam asonsi thekponlo. Bangso Seldharampur ahavar along jasemet non malom habit ingnar rong arlo nangketopak ajok ajo phirlo ta meng pen phiju kachelem kacharplung aseroi asonsi nangdokoklo. Mahamaya constituency keparlo jasemet Seldharampur ahavar mate Seldharampur Forest Reserve along kedo a-Karbi arat atum kadokave pen rong kep arat atum penang aningkan pen rong rup chukimsi boche sonse bomlo. Bangso rong kep arat atum kedo lake Nurak Anglong mate Seldharampur Forest Reserve angnam angbongsi kedo kethak ajok rong rup arlo habit a-ingnar rong arlo kelutdam lake aningkanvang sitame thekponlonglo. Bonta nonpu anta bangso habit a-ingnar rong arlo kelutdam pen kepajokponji aphan ingnam raikom asaikhi atum nonpu anta kethirthip asai dengpon thekthelang. Bangso ajok haladak kedo arat atum abangke meng pen phiju kacharplung asonsi habit ingnar pen rong arat atum angbong chepatu chiri pathu nangverlo. Lasonsi kedamtang Aru niphai kethom aningve lethot ta rong arlo habit a-ingnar ketopak ajok rong arat atum jopangthang habit ingnar pen chepatu chiri kapathusi thekponlonglo. Kedamtang Aru niphai kethom aningve jirlo porphai hini ra achitim alom habit ingnar menmen nangtopaksi hemrit kacho-arche ason among pen danglok, kove lothe arong pen danglok, ason ason kacho-e ason pahingno pi-etlo. Ke akeng thepu mate ingnar, non het pen kelu latum ke penang an aningkan pen ladaksi la, latum abangke la, lasi a-corridor lo. Aphrang phrang pen sitame ladaksi la alangtum chehelatver, ladak ke phunorak labangso inglong, labangso ari si, labangso ingnam do, labangso ingnam alongsi latum ke kaike mata daksi nasi pachongver, laso ajoinesi, ladak arat atum ke sai chituki ahut punon, lapen jirlo porlo pulote kaike mata amek janglongle, ano janglongle, lapen, forest asor atum pen sitame ahok nangcherapdun, nangcherapdundunlo. Sitame alanglitum ke la bom pine nangthonpo, la-anvet ke alanglitum sitame, ingnar atum ta katbangve lasonlo. Lasi non amat ke alanglitum ahok pen alam chiniji aphan. Hejong nelitum, baji nerkep pen non apor an nelitum baji hini apor an nelitum ingnar mate la akeng kethe api aphan nelitum keton mane nelitum, duty keton alangli nelitum kachinghon, nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum akehai ilitum asar Bikrom Teron sar alanglitum nelitum nanghubrilo alangli chepaduk pen sitame nelitum pi nongve chot kalilo, kedamtang anongve, tumi nongve sitame, tumi tik nongve sitame nelitum abatai tin anongve mate ajogang sitame nelitum laso marat marang api nelitum akeng kethe ingnar pen chepajokji aphan nelitum sungpik. Sitame laso avarsai along abang nelitum kesungpiklo, nelitum laso aphuthak along abang nelitum adon tin sitame, Phongnu arong mate la ilitum lothe arong lapen ke nelitum la. Habit ingnar pen jongsi hemrit pen danglok cho-e chosom ason pahingno pi-etlo pulote sorkar pen akerap pipon nangji apotlo. Bonta nonpu anta akerap chetheklongle pusi rat pen ningjepon. Department pen nangrapri pupe neli, alanglitum ta nangraplo, nangraplo, masa masup ke nangraplo, sitame pador phlup an abang ke alangtum nangraprelo, sitame nangrap-edetlo, sitame neli asap asup ke nelitum aphan nangraplo, sitame department pen mate department nangraplo, sitame sorkar pen ahin pen nelitum aphan hasut abang thang akerap ta ave. Oh, lalo, lasi Karbi Anglong Live kelang rap atum aphan paklangpon itum abang la. Lake National Highway lo, labangso tovar abangke. Laso tovar parlo pulote haladak abangke labangso, Seldharampur, labangso reserve ingnam si dolo. Theko theu-e lo, reserve sitame ladak abangke non het pen kalilo. Penang anani. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Vothatlangso Municipal Board keparlo Ward number 7 Longri Rongphar arong amekar Vaisong Bey pen Kabon Rongpharpi atum aphan kipi aserjang Majuli Beypi kedamtang Jangmi niphai 28 arni gari pen kachingkoiphit ajok achethok aripi chinglokpetlo. Bangso ajok non amat Guwahati Gate Hospital alongsi se chelangbomlo. Socheng Dhenta constituency kaparlo Vothatlangso Municipal Board kaparlo Longri Rongphar arong amekar Vaisong Bey pen achor Kabon Rongpharpi atum asopi Majuli Beypi arta ningkan 13 kedamtang Jangmi niphai 28 arni Nagaon rongsopi along methang donrap ahem kachedam pen ahem kachevang ahut Kampur rongsopi along gari pen chingkoiphitlo. Bangso ajok Majuli Beypi abang achethok aripi kachinglokpet ajok tongsekot pen Nagaon along an se kelang aphan palidamlo. Bonta Nagaon along un-esi Guwahati rongsopi Gate Hospital alongsi se chelangdamlo. Methang asopi keso kemeji aphan pura Vaisong Bey methang pen un-an abangke chebor-ilo. Non an 60,000 atangka dam-etlo. Bonta kemeji aphan thang abirta keme ta longponpedetlo. Methang ahem along kachevanji aphan anta non amat abangke lakh 1 ra achitim atangka nangjilang pusi hospital pen nangpachiniponlo. Lasi lapu-an atangka kelongji aphan abangke neli ta un-edetlo. Lasi KAAC EM anparta MLA Rupsing Teron lapen KAAC kejapon CEM Tuliram Ronghang ahin pen nangkerapdunvekji aphansi Majuli Beypi asarbura Vaisong Bey pen kachiningri padopon. Kevangbom ahut mala Kampur along mane asap so gar do pu mala mane ke koson yam tong ne agari pachapik ne koson ne amala si chingkoiphitlo pen chingkoiphit aphi Nagaon ta un-edetlo, lasi Guwahati jepondetlo, Guwahati pe jepondet aphi lasi mane ithi rui bak aisap dolo. Ithi ruilo, ni throksi lo pot pin pinian ke. Si upai dolo nelitum ta jor yan jor-etlo. Longle phelang ta jor thailo. Bi vo phak che, yo chainong chelong ta jor thailo. Lasi avedetlo nelitum ta mane bangke nanghang thubomlang nelitum. Ko-an ma kethondam si ke, mane 60,000, 60,000 an bak dolo bak. Anke nelitum ta avedetlo, long kedetlo. Si nanglitum Tuliram Ronghang atum sitame akehai nanglitum. Jo, Rupsing Teron atum ta sitame, nanglitum ta asap so bang nangrap un tha mane nangchinghon un tha. Non hem chevangdet pulo anke non 1.5 lakh nanglang jo atangka lasi. Upai avedetlo, akehai sar atum ho. Nangchiningridetlo nelitum ke. Upai avedet ta, ayak ta avedetlo, long kedetlo. Te nanglitum aphansi Rupsing Teron, nanglitum aphansi nangchiningridetlo. Lapen anparta, komane aning keme abangphu bangphi, Majuli Beypi keso pen kepajokdunji aphan kerapdunji aning kehang do pulote, la screen along kapaklangpon Jitumoni Kalita account number 31726594679 lapen IFS code SBIN0007229 along nangpalelote long-ikpo pusi kesungdet Majuli Beypi asarbura Vaisong Bey pen pachinipon. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi niphai 22 arni Sumila Ronghangpi aphan cholangremdet pen aphi apran karmutdet aphuthak ahok pada kangsai longnangji pura kedamtang penang arni pen setame paphlutphle pin pen kachesong asai dengponbomlo. Lasonthotsi kedamtang Aru niphai 3 arni Hamren rongsopi along Hamren Karate Do Academy ahin pen setame ningduk chepisi ahok pada kangsai kelongji aphan chikimo padopon. Bangso ahut HKA ahin pen kaningjepon atengke kalitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmutvek abangphu aphan kokthat pisi ahok pada kangsai pivek nangji pusi kehang padopon. So here we gathered here together to demand justice for our sister Sumila. She was innocent. She was only a girl of 12 year old. So we are together with the people, everyone who are demanding for justice. We are together with you all, as along with my students, everyone here. We demand that justice be served to her and her family, and the culprit must be given the right punishment. Halapu KSA Volongkom Aji aro atum pen patirpi ponsi kalitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai pivek nangji pura Bokolia Police Station OC Manjit Terang arideng pinpur alo pajirdam. No rest! We want justice! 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 No justice! No justice! No justice! No justice! No justice! We want justice! We want Bangso pinpur alo pi pajirdamde aphrang Volongkom Aji Ru Semsonsing Ingti amir biri along pen Volongkom Aji rongsopi angkang along ahokpet akangsai long nangji pura armu chejeng asai padopon. We want justice! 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 DC aphan kapanongpon pinpur alo along kejongdun ateng ke kalitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmutvek abangphu Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayanmoni Borthakur atum aphan Fast Track Court aron pen ingsaisi kachoklemvek abangphu aphan kokthat pivek nangji. Kalitang Sumila Ronghangpi ahem asor aphan lakh 20 atangka kerap pinangji pu pen danglok ason ason kehang padopon. Si pini nelitum ladak Volongkom Aji along ongdung armu chetong pen nelitum ladak song amen chipupe pin pen kalitang Sumila Ronghangpi aphan nelitum justice hangpilo lapen nelitum laso along nelitum Nagaon District a DC aphan memorandum panongsi ilitum dak Volongkom Aji along in charge mate OC aphansi aridengsi nelitum memorandum alo abang pijirlo. Si lalo nelitum abangke memorandum along ejong da lapulo ladak nelitum abang son phli son pho ahormu jongpon. Si nelitum abangke kechengsi abangke hala culprit atum aphan abang abangke tade depin men fast court track vansi alangliphan ingsaivek nangpo, lasi kangsai abangke lake capital punishment si pivek nangpo pusi nelitum ladak ongdung pen chetongsi nelitum ahin pen ejongponlo. Capital punishment pulo tangte direct lake phasi lo lake. KAAC kachari atum pen setame Karbi Anglong arlo konat adim si school kave ma bangso ahavar along prapjin pen school ahem kimrang dam nangji. Lapen school do seta thanbang atum methang asai amo kacheklemkle pen kaprek aphan anan kipi pen kepathan chot athanbang atum aphan ingsaipon asonte mesenji pusi hamphang asong pen ningjepon. Hamren pen Daniel Inghi lapen Volongkom Aji pen Belson Teron, Karbi Anglong Live. Dokmoka Police Station kaparlo Langhin Korkanthia dolong along ihum Tata Magic pen truck kachetong ajok adim along amat inut apran dam nangjuilo. Pini adap porphai sirkep ra achitim malom kopai kelangno pen ajok ihum AS02CC 2337 Tata Magic lapen NL01L 7670 dang krehini atruck thepo angbong kachetong ahir ingtangrak anpinlo. Bangso ajok inut Tata Magic along kacherapdun mate handyman Nazir Ahmed adim along amat apran damjuilo. Apran kedamjui Nazir Ahmed ahem Doboka rongsopi, ward number 5 pusi pangthekponlo. Kethekdunlong atum pen kapachinipon atengke Tata Magic abang Doboka pen han menthu heihui Volongkom Aji ahithi along kejordunji aphan vangbom. Lapen dang krehini truck abangke Nagaland pen Nagaon along an kapaleji aphansi kevang, labangso apor ahutsi lapuson kephonang pusi pachinipon. Kachetong ahir kangtang thupik ajok truck a-driver, handyman lapen magic a-driver sitame areng ahu sonanglo. Tongsekot pen Dokmoka PHC along an se kelangji aphan ponlo. Bonta areng keso ahir kangtang rak ajok Guwahati arongsopi along ansi se kelangji aphan ponthu nangkoklo. Halapu apran kedamjoi abangphu aphan postmortem ji aphan DMCH along an pondetlo. Langhin pen Sarpang Ringti, Karbi Anglong Live. Choro lo nanglitum aphan birta nangkelangdun apot. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.